Selamat lemai, salam reformasi, selamat betemu ngagai kitai semua aki ini, aya ibu semua bala menyadi. Lemai tu aku ka bejaku senentang penemu ari semua bala kitai ka minta perintah nyadi ke Belaga tu angkat Belaga tu jadi bahagian ke-13 dalam menua Sarawak. Jadi kitai udah nganti udah berapa lama kitai dalam perintah Malaysia tu ataupun dalam perintah Sarawak ari mula kitai merdeka suba taun 63 sampai ke sehari tu taun 2021 tu 58 taun udah. Tapi kitai empai agi meda gaya Belaga tu ka diangkat jadi bahagian oleh sida iya perintah BN GPS tu. Nya kebuah kitai mesti ka satu ati diatu laban tu ba penghujung penghujung masa perintah BN GPS tu ka ambis bulan enam tu ila. Jadi enti sida iya udah ambis memerintah bulan enam tu ila jadi bermakna nya Belaga tu empai agi jadi bahagian nya lah sida iya udah kira kira gagal meh ngai ka Belaga tu diangkat jadi uhh bahagian ke 13 dalam Sarawak tu. Utai tu senang aja diadu ka perintah laban perintah nemu kitai tu ba endur ataupun daerah Belaga tu kitai ka kitai merayu minta Belaga tu diangkat jadi bahagian. Utai tu ulih diadu ngena undang-undang siti nama nya Administrative Areas Ordinance taun 2000. Suba undang-undang tu taun uhh 1948 udah diubah dah ubah suai jadi undang-undang Ordinan Pentadbiran Kawasan taun 2000. Undang-undang tu lah dikena perintah mengisytiharka bahagian-bahagian ba Sarawak tu jadi bahagian. Jadi arapka kitai berserakup di dalam Parti Keadilan Rakyat Pakatan Harapan tu laban Pakatan Harapan udah bisi ati, bisi motivasi ataupun bisi visi misi ka angkat ke Belaga tu jadi bahagian. Jadi kitai jadi pengari enti kitai ari Parti Keadilan Rakyat tu jadi pengari kitai ba Belaga enggau Murum tu N65 enggau N66. Kitai ke jaku tu sigi amat jaku berjuang ke utai tu sigi amat-amat berjuang ila. Laban udah terbukti enti tu empai jadi maya BNGPS berkuasa tu nya membuktika sida iya udah gagal dalam memperjuangkan mengangkat Belaga tu jadi bahagian. Nama kebuah Belaga perlu diangkat jadi bahagian laban mayuh pemansang, mayuh hasil udah diambi ari ari daerah Belaga tu. Baik kayu, baik tanah nya, uhh tanah iya besai udah dikena jadi ladang-ladang. Kenya pen projek besai ba daerah Belaga tu projek hidroelektrik Bakun enggau projek hidroelektrik Murum. Kedua-dua dua uhh projek besai tu tanda ke rakyat Belaga tu bekorban amat besai ngagai ngagai negara tu, ngagai menua. Nya kebuah kerajaan ataupun perintah mesti ka uhh menghargai memberi pulai ngagai rakyat uhh ngena Belaga tu diangkat jadi bahagian. Jadi nya kebuah kitai mesti ka berserakup di dalam Parti Keadilan Rakyat ngarika kitai ila di dalam Dun Murum enggau Dun Belaga tu. Awakka kitai berjuang ku utai tu jadi. Enti Pakatan Harapan jadi perintah sigi nya lah di diperjuangka kitai. Enti kitai udah jadi pengari ari Murum enggau ari Belaga ila, awakka utai tu amat-amat jadi dalam maya kitai tu jadi perintah Pakatan Harapan ba Sarawak tu enggau Parti Keadilan Rakyat tu ngarika kitai. Ari Murum enggau Belaga. Nyadi sama-sama meh kitai apai indai menyadi semua kitai beserakup meh kitai sekali tu laban BN udah 58 taun chukup meh umbas meh kitai nyukung sida iya laban sida iya udah udah lebih ari puas sida jadi pengaya raja menteri enggau YB-YB bisi bala YB menteri udah jadi kaya kaya raja sida iya. Ari menua kitai tang kitai rayat tu empai maju empai mansang. Nama kebuah laban pemansang di menua kitai tu enda enda jampat diadu. Nama kebuah laban peruntukan empai besai. Jadi enti belaga tu jadi bahagian peruntukan mayuh tiap-tiap bajet kitai ila mayuh diberi oleh perintah dalam bajet nya ngagai kitai ba bahagian belaga. Nya kebuah kitai mesti ka angkat beserakup. Bergerempung dalam Parti Keadilan Rakyat tu sama-sama meh minta sokong minta tolong ari kita semua awakka kitai tukar meh kitai kali tu enggau ari lari ari BNGPS nya ngagai Pakatan Harapan. Ya kita nadai rugi rakyat nadai rugi. Jadi harap ke semua kitai anang anang takut agi ka berubah. Laban perubahan tu sigi mai manah ngagai kitai. Jadi nya ke aku harap kitai sama-sama beserakup kali tu awakka semua usaha kitai, perjuangan kitai ngangkatka belaga tu jadi bahagian jadi kenyataan. Jadi nya aja ari aku minta tolong kitai beserakup meh kitai, besampi meh kitai awakka utai tu amat-amat jadi udah kitai jadi pengari kitai. Enggau PH Pakatan Harapan nyadi perintah ba Sarawak tu ila. Terima kasih laban udah menonton video tu. Awakka kita madah ke orang bukai video tu sama-sama meh kitai sama-sama beserakup dalam Parti Keadilan Rakyat Pakatan Harapan tu. Terima kasih. Tuhan memberkati. Salam Reformasi.